Atendimentu sistema biométriku la'o tarde tanba sei liuhusi prosesu fingerprint. Iha fulan Jullu liubá, STAE Munisípiu Dili aplika ona sistema eleitorál biométriku hodi muda sistema eleitorál anteriór, ho objetivu atu identifika sidadaun ne'ebé iha eleitorál ida ba leten. Maibé daudaun ne'e públiku kestiona kona-ba atendimentu eleitorál biométriku tanba wainhira renova ba sistema biométriku lori fulan ida ka rua mak bele foti eleitorál biométriku. Hatán ba preokupasaun hirak-ne'e, diretora STAE hateten, sistema biométriku ne'e lori fulan ida ka rua mak bele foti, tanba STAE uza ona sistema fingerprint hodi identifika sidadaun sira ne'ebé dupla kartaun eleitorál, no mós daudaun ne'e númeru eleitorál aumenta iha fulan hirak liubá. Kartaun de eleitór bainhira ita-boot sira bá atualiza kartaun, ba eleitór sira ne'ebé resensiadu ona, ami fó fila fali kartaun eleitór atuál. No mós ba eleitór foun sira ami fó resibu atu kaer hela tanba saida. Bainhira eleitór ne'e kuandu sa'e aumenta, entaun ezemplu, uluk halo komparasaun kuandu STAE foin inisia, loron ida rua bele foti ona tanba nia halo komparasaun eleitór ne'ebé ki'ikoan. Ezemplu, iha ema 1000 nia halo komparasaun ho 1000 de'it. Maibé agora ne'e nia sa'e to'o sei 124.000 tiha ona, nia sa'e maka'as loos ona. Entaun, tempu ne'e nia tenke dada uitoan. Maibé STAE la dehan para de'it iha ne'e atu, saida, rezolve problema, ami komesa ona instala ami-nia server para atu bele responde ba aumentu ba iha númeru eleitór ne'ebé mak atualiza ba sistema biométriku. Aleinde ne'e, ami mós iha kestaun uitoan ami-nia, tuir planu ne'ebé STAE iha, tuir loos ba 2024 nian ne'e, ami halo de'it atualizasaun no atendimentu ba iha biométriku ne'e por volta de to'o de'it 40.000, labele liu. Maibé, depois de STAE introdús tiha, saida, antuziazmu husi ita-nia eleitór sira mai maka'as, entaun iha de'it inísiu de mês, iha inísiu do, saida, janeiru 2025, sa'e to'o 80.000 ona, entaun liu tiha 50% husi tarjetu ne'ebé STAE iha. Tanba ne'e maka prejudika mós planeamentu ne'ebé STAE iha ona katak. Tanba planu ida ne'ebé ami iha, iha tinan 2024 ne'e katak iha 40.000 de'it, entaun ami kalkula katak kartaun ne'e sei bele aguenta to'o prosesu aprovizionamentu tuirmai, atu bele iha fali blanku ho materiál sira seluk. Diretora ne'e mós informa ba eleitór sira katak daudaun ne'e sei utiliza nafatin kartaun eleitorál anteriór, tanba STAE seidauk iha lei ida atu bandu sidadaun utiliza kartaun anteriór. Liuhusi sistema biométriku ne'e STAE identifika ona sidadaun 30 resin mak dupla eleitorál. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.